Ang le ke pe ne. Sila. Adi bai. Aniang bai. Aziliang bai. Tak te wa hang du lau. Kelum de lei, anui Zeme Riders lam gene. Anui haimena ze rcha gai de lei. Anui namai, nangnui hangge kibe news kat zene anui Zeme Riders se invite tew gaibe ziegene anui pa dai gu de lei. Anui Haflong gene tatpat ze Umrangso. Umrangso Reservoir side ge anui namai camping tew gu lei. Daze anui gu namai gu event zene Riders meramme wang rua ze anui hangkat hangkat ze du chi kamibe bam gu lei, zene anui gu activities su kecham kecham anui bam gu lei kacheube ra de lei. Apau ziegene anui agum ze tatpatbe gene chu ze anui gu activities bambe, zene anui gu tâtewkeube leine ze nangnui chu apau gu video gene lia gai gu lei kacheube ra de lei. Pau de lei haimena ze, zene nangnui chum ne chu keloi chang pi ge lau kacheube ra de. Hello guys, anui tatpat gu da, anui Zeme Hill Riders ngai gu de lei, pau ziegene nangnui anui gu journey, zene anui gu tatchube video leine pi kam lau. Hai, hang ne mai railangbe da, takai dege enjoy be. Asuibe ne, nangnui du join tew lu pa, pegut ze ba ne, ngai da lakbe. Woo! Great, great. Anui gu hero, kaube da. Tula nang gu nam se, ready de mei? Ready. Ngai da. Pena teu da. Hi, Chief. Yes. Pera bau la ni. Anui gu first ride, Umrangso. Yes. Anui tei mi, tei gu da. Anui ze tei mi, tei ra da. Anui gu campsite bam ra bam mung chang di gu da. Ta, ta la da. Finally, finally. Wangchang da anui. We have reached. Lei mei. Lak ti wai. First time. Wangchang de lei, guys. Ada anui gu campsite. Mai bam bam gu da. Hello, sir. Welcome. Hi, welcome. Thank you. Hey, upload, upload, upload. কেতিয়া আহিছে আপুনি কাম? কালি আহিছে, কালি আহিছে, পুৰা কালি, পুৰা। Oh. Nagaland পৰা আছে? কালি ইয়াতে পুলিচ আছে। Oi, ভাল আছে তো। কি নাম আছে? Rider Club? United Royal Riders. Okay, হয়, হয়। United Royal Riders. Riders. Nice, nice. কালি পুলিচ আছে ন? ভাল আছে তো? হয়, কালি পুলিচ। Hello, brother. Highlander নেকি? নাই, CM. Ah, CM. ঠিক আছে। Nice meeting you. Ada riders mera meda wang kam da. Wang sama wang chang mare. Anui gu. Anui gu, dai campsite ni. Okay. Hai mena bam ngau da, kani wang chang di bam dai da. Hello guys. Hai da anui riders ba bam ra bam da. Hangge ni. Tent kai da. Hang sama tent kai da. Kwa na chi ze ma. Ha. बारिश गिरेगा, 100%. Tingrui gu kam dau le. Tingrui zan le po le. Pam. Lu ze zo. Tang da, tang da. Ko ze ha ze ma ma. No. Ani ze bam ram da. Choi de wai. Choi da. Asa ra ga da, baba. So, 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 ze ze. Riders kiang chang lu la. Bam pi ra lo. Mi chi ga chim pek le liam. Awe pla, awe pli la ko ze bang ke la. Ko, nam te ho. Anui gu namai gu ride ze. Rider me lei da mi song ga ze wangchang ze lamui da. Wangchang ra ge kua ze lamui rei. Wang ze gene anui lei ze kua bam rei. Anui gu video ze tewchu gu da. Zeme Hill Riders. Woo! Ring ti lo. Zeme Hill Riders. Lei mei. Anui wangchang de lei. Lei ba ze, ride ta gai gang. Lei ba lei de lei kane. Pa bam mung chai ga he, mi lei ba ga kham ta kong. Chida, chida. Gu view pi ai na. Na anui nda na plan de bam ku da. Umrangso du ta kai ra he, Dima Hasao ga Umrangso le pa bam mi be kat ta. Pau ziegene pei ze ta kai lu, ta kai lu ku ne da. Yes. Ana ta kai mang, ma hangge anui video te da, te da bam da. Yes. Mai ge anui gu rider bo meet bam dai da. Pau zene. Kecham cham bam ne. Kecham cham bam ne. Leu le zimna ki mene wangchang lu mak ka. Wangchang lu mak ka. Ade rei. Lam, lam mane. Te lei che mi he. Bam dei di de ga. Kane anui wangchai be. Mai gu video kat tew anui. Mai anui bam gu. Anui tat chang lu de ga, anui gu field le te liau. Yes. Panimur le te liau. Ngau lu menia lamui kane ngau mak ma hang lei ze he. Anui Zeme Hill Riders gu video ne te lia da. Pau ne, ai mai gu video kat ku, then chonai ne anui gu field ramme, Panimur ramme he. Ai gu field de le ne. Gari, te gu ti de. Gari chau ram le te liau le. Yes. Chara la view de he. Chane pro de. Go. Hekun ramme tiki ruam. Pi lo me. Pali de. Pali be tak ze. Oh, fresh talk. Ko ta mai de. Nsi pak rai, pak rai pe isang ta da. India ram, Dima Hasao ram, Zeme ram, Naga ram. Nang chai te le lau. Nang chai. Na bil ne sau ni. Mak kat. Mak kat. I ka chang me nui pe ben chau. Ko ga. Rau me le sui bam di be. Ra ne te le ni be. Capital chi de. Ma ga la ko. ABC ge. Rau me le sui bam di ma. Ui ne, U ne. Oh. Sie puli ku mo. Ngo be. O, O zau me U. U lo da. Ah, we. U ngo mo mo ni. Ra nen da mai bini cha che U mi ngo me. Ngo be. Eh, na ready da. Le, ready koi. Ah, ni kia bo na telu ta zela da, ka gi mak ke, mui mak ke. Tu kam, alo mui keu da na. Direct. Geri. Kwa, ready wai? Ready, ready. Everything is ready. Can't wait, man. Woo. Tana dau di so. Lo mari mei. Sa ko na ko. Carpet bam lei. Yo nang le carpet pek lo re. Nzi ko so na. Chia chei ko, chia chei ko. Sa ka be sai na. Sui da ka. Mke. Haflong. Haflong. Haflong ka se. Karbi Anglong. Karbi Anglong. Nokbe MC. Oh, okay. Williamson. कौन सा rider club? Nokbe. Nokbe. Oh, Karbi Anglong का ना? हाँ, Karbi Anglong। ठीक है, हम लोग Zeme Hill Riders। अच्छा। हाफलोंग से ना? हाफलोंग से, हाफलोंग, हम लोग का हेडक्वार्टर तो हाफलोंग से। अच्छा, अच्छा। लेकिन हम लोग का क्या होता है, असम, मणिपुर, नागालैंड में। अच्छा, अच्छा। थ्री स्टेट्स के हम। अच्छा, अच्छा। तो आप लोग कितना मेंबर्स है? हम लोग अभी सात मेंबर है। ओ, ठीक है, ठीक है। ठीक है, अच्छा लगा मेरे को ना। ठीक है, ठीक है। बाद में रात को ठीक है, sure, sure, enjoy करेगा। Ngau ibe. Aiga, riders ramme enjoy tew ze, photo kam kap, chill tew me tew la re. Mui keu ra min zat chang e di. Di bai. Nze view pin zo. Ko. Ko. Mui keu ra nza de. View de. Raga de. Hai, anui gu riders meramme wang ama wang kam lang ka ni. Anui gu namai wangbe ge club kereu kena, kereu kechum riâ wang du, memberme hang hai kat ze riakseruk, riaksena. Hello, brother. Dinner कर लेगा ना अभी? हाँ, होगा। ठीक है। Ze tew ze ta ze lamui da. Anui gu ngka ge misongga club kecham, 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 kecham gene wang ze bamme. Bike leine kai le da, Zeme Hill Riders kiang gu bike da. Kage dinner tew gu lei da. Dinner tew lu ene anui ntau rua ze mâ tew gu da. Naki menang ka wang rua ze lamui da. Tak tew wang lau. Di bai. Adi bai. Aniang bai. Aziliang bai. Tak tew wa hang du lau. Kuala kele. Ada kiang aku. Campsite ta. Sure. Aduh, sebai, nama orang lalu lah. Tak tew sa, dinner. Club chief meramme. आप लोग तो ले लो दे। और सबको जिस जिसको अगरबत्ती वो करना। अच्छा, सब ना एक बार प्लीज, चीफ खान आगे दे, चीफ पहले जला लेगा, उसके बाद जितना भी राइडर्स लोग हैं, कैंडल सब भी एक एक ला रहे हैं, हाँ। तो उसके बाद जला लो। Tommy, Tommy. हाँ, एक moment of silence ना। Mayabini, Punjabi. So, Mayabini. Chief, chief, da. पहले चीफ लोग ना। Such an hour. We never expected one of the most renowned figure of Assam, India, will pass away at such an hour. But unfortunately, we have participants from all over Northeast. So at such an hour, we cannot step back. We are all here. But we are here to also pay a tribute to our renowned singer, artist from Assam. And he's also one of the most renowned artists in India also. So I request our chief and just light the candle. So after that, we'll give a moment of silence. Debakor. So, come one by one, respectively. Samang ko lu ma. Ang le captain ne. Sila. इसका Zeme Riders का नाम से, किराम का नाम से। Riders me ka chill de te la. Hello, brother. Pane kya wa dem te da. Chidada. Chana. Enjoy dinner, bro. Nice dinner. कैसा लगा? अच्छा लगा। अच्छा है ना? ठीक है, enjoy. Riders me tak te ta la da. Ha, enjoy, enjoy. Thank you, no. Hagi, hagi ra ma tei sang a. Eh, ठीक है. Sui da. Lang kami be. Sui da. Rider gum bau. अच्छा. Ni chu tua da. ठीक है, bro. ठीक है, ठीक है. Thank you so much. Ani ka tak te ta zela da. Ba wa cha. Dinner te ta zela da. This is fish. Not fish, vegetables. Okay. It's a chicken. Chicken. It's a vegetable. Vegetables. Thank you so much. ठीक है, bro. Thank you. Thank you, noi. चलो. Thank you, sir. So, di. Isa kabi de. Ano? Oh, stop. Oi. Kokam chi mari lei. Tak tu uni, uni ma kolo. Kokam chi mari lei. Kolo mari ma. Teta, zala. Thank you, da mina. Riders kena tak teta, zala mi da. Nsa mena le man to ta, zala mi rei. Soi da. Telu, ana session ramme bam suri da. Ita bam da. Disco ilang eh. Jinang disco nei le. Disco to, disco to. Disco to. I kara bam ka chang le da. Ching ting ai lo tourist a nang du na point gu me ching di chai na. Chi ba gu me na. Lo pa ga ma. Zian nu ke tie se. Ko le kai ki ko ri ka. Ai, Riders mbo gu. Ten bam da. Ten bam da ni. Lu ba ni to la. Andre map che pa. La re. Gani tak te zun na lu zang keu dai da. Tak te lu kam da, tak tu te mi sang da. Bak ji, nrui ji, ke bak pei ji ra ma lang zun. Nai bia. Lung chang sang da. Lung chang sang ta da. Ai pai tu kwa. Tu zang gu lo se. Do di tu gu lo se. After handing over this, na, he surely get married. Yes. Yeah. This is our belief. This year should be my, I should marry, na. But I postpone for next year, next March. Year. Oh, chalo, chalo. Yeah, yeah. They may for the coming year. This from our fulfill. Fulfill this. Yes, you know, with a blessing from Nok Base. Yeah. Maybe your coming wedding days will be fulfilling from all these various things, na? Yeah. Coming days. So, yeah. Thank you so much. Thank you so much. Thank you so much, brother. Kelum बोलते हैं हम लोग, kelum. Kelum, kelum, okay. Kelum. Okay, this is ours. Yeah, okay, thank you so much. Okay. Okay. First of all, yeah. Small talk. Zeme Hills Riders. Thank you so much. Thank you so much. For the first time we see you. We all are very, Nokbe Motorcycle Club. Yes. Oh, yes. He's the chief, and thank you so much, chief. Misui sang da. Yeah. It's a pleasure. Yeah, thank you so much. We'll meet again. Okay, sure, sure, sure. This is not the end. Yes, yes. To be continued.